Ndasoko ya musaba kunzi ba televiziyo Renaissance nongera ndabashimira ko mwana mudukurikira numanya makuru mu rurimi rw'ikirundi amakuru mushobora gusanga ku hinga ngukana umenye gwa televiziyo Renaissance kuri televiziyo telerenaissance.info mu kongera mukayasanga no ku hinga bwa YouTube ari makuru tohere mavuga muri politique urongo wigengujeje amatora Seni Pierre Claver Ndayicariye yaramenyesheje ku munsi wa mbere ko abarundi bagera ku miliyoni zitanu ibihumbi 8,742 ko ari bo biyandikishije kugira bitabira igikorwa cyo kwemeza ihindurwa ry'ibwirizwa shingiro hamwe no kwitaba amatora atekanije mu mwaka wa 2020. Ivyo bitigiri bikaba bisohotse amasaha 48 inyuma y'igikorwa cyo kwiyandikisha gihagaze ku bazokwitaba ico gikorwa. Kurikira Pierre Claver Ndayicariye. Situation de la province de Bubanza. 229 782 inscrits. Province de Bujumbura, 303 911 inscrits. Uko byagenze mu ntara ya Bubanza, abantu bagera ku bihumbi 229 n'amajana 782 biyandikishije. Intara ya Bubanza, abantu ibihumbi 303 n'amajana 911. Intara ya Bururi, abantu igihumbi n'ijana na 77 n'amajana 448 biyandikishije. Intara ya Cankuzo, abantu igihumbi n'ijana na 49 n'amajana 569. Intara ya Cibitoke, abantu ibihumbi 285 n'ijana na 31. Intara ya Gitega, abantu ibihumbi 437 n'amajana 566. Intara ya Karusi, abantu ibihumbi 259 n'amajana 252. Kayanza, abantu ibihumbi 332 n'amajana 962. Kirundo, abantu ibihumbi 327 n'amajana 372. Meri ya Bujumbura, abantu ibihumbi 469 n'amajana 370. Makamba, ibihumbi 284 n'amajana 889. Muramvya, abantu igihumbi n'amajana 777 n'amajana 545. Muyinga, abantu ibihumbi amajana 362 n'amajana 412. Mwaro, abantu igihumbi n'ijana na 51 n'amajana 387. Ngozi, abantu ibihumbi amajana 381 n'ijana n'umwe. Rumonge, abantu ibihumbi amajana 233 n'amajana 870. Rutana, abantu ibihumbi amajana 24 n'amajana 914. Hamwe na Ruyigi, abantu ibihumbi 2019 n'amajana 390. Ibitigiri by'abantu bose biyandikishije mu ntara zose bangana imiliyoni 4 ibihumbi amajana 987 n'amajana 871. Kuri ivyo bitigiri dufise imiliyoni 2 n'ibihumbi amajana 371 n'amajana 775 by'abagabo, hamwe n'imiliyoni 2 ibihumbi amajana 616 n'abagore 96. Ibiharuro dusanga mu buserukizi bw'igihugu navyo biduha igitigiri kingana ibihumbi 7 n'amajana 284. Ubu naho tuje ku mugwi wa gatatu ujanye nabo dusanga bariyandikishirije aho twabatumye, haba muri Somalia canke Centrafrica mu butumwa bwo kugarukana amahoro. Centrafrica no kuvuga abantu amajana 782. Muri abo abantu amajana 761 bakaba ari abasoda, umupolisi umwe n'abasivile 200. Somalia tusanga biyandikishije bagera ku bihumbi 4,805 bagizwe n'abasirikare bose. Turavye abiyandikishije mu gihugu cose niyo yindi migwi twavuze turonka ibitigiri bingana imiliyoni 5 abantu ibihumbi 8 n'amajana 742. Mission de maintien de la paix nous donne au total 5
8 742 personnes inscrites. nayo mu mugambwe MSD ngico gikorwa cyo kwiyandikisha cyaranzwe n'iterabwoba ridasanzwe kubazo kwitaba kwemeza canke guhakana ihindurwa ry'ibwirizwa shingiro ritekanijwe mu kwezi kwa gatanu. Ibwirizwa shingiro rishobora gutuma Petero Nkurunziza aguma ku butegetsi gushika mu mwaka wa 2034 kuga Epitas Shimirimana avugira umugambwe MSD guko gushaka kuguma ku butegetsi kwa Petero Nkurunziza ntibizomwerera kuko abarundi berekanye ko badashigikiye iryo hindurwa. Tukurikira Epitas Shimirimana avugira umugambwe MSD. Naho biteye ubwoba canke biteye ikigongwe vyari bikwiye kubera icigwa Petero Nkurunziza n'akagwi kiwe yaba ari umuntu yiga kamenya ko abarundi batabishaka kwibwirizwa shingiro rihinduka, kuko yaba abarundi bashaka kwibwirizwa shingiro rihinduka ntibari kurinda kugenda kwiyandikisha bari ku gitsure n'ikimoko cabo bita ko arabategetsi. Iyo aba barundi bashaka kwibwirizwa shingiro rihinduka ntibari kurinda gutegerwa n'imbonera kure canke ngo imbonera kure zibasange mu mihani wabo kubategeka kugenda kwiyandikisha. Iyo aba abarundi babishaka by'ukuri kwibwirizwa shingiro rihinduka ntibari gutegerwa n'imbonera kure ngo zibakure mu miduga yabo, ngo zibabuze kubandanya imirimo yabo, ngo zibabuze kuja kurema isoko, cane zibuze n'abanyeshure kubandanya akazi ko kivyigwa barimo. Nshaka hari umurundi umwe yavuze ngo umuntu arashobora kurya inyoni nyinshi cane kandi akaziherana mugabo akaza yashikira inyoni bita gungere. Nivyo Petero Nkurunziza yarisha abarundi, abo nivyo bigiye gutyo. Arapfunga abarundi, abo nivyo ntaco bivuze. Arangaza abarundi, abona birijanye. Arasonzesha abarundi, arakorera ibidakorwa abarundi, abona umenga abarundi babihevye. Mugabo nagira ndakubwire ko ibwirizwa shingiro rizomugerayo. Shaka kubwira Nkurunziza n'akagwi kiwe ko bamenya neza ko intambara batanguye badashobora kwitsinda, bitegura ahubwo bitari vya kera kumaramarira imbere yabo barundi, yirigwa arabesha abandi yirigwa arakorera ibidakorwa ku munsi n'abarundi bose iyo bava bakagera tubahamagarira gushira ubwoba no kuja hamwe bakabandanya bafatanye mu nda, tukabandanya urugamba turimo twatanguye, kuko uko bigenda kose ndabizi neza ko tuzorutsinda. Nta mbonera kure Nkurunziza afise zizozibira kandi zizobuza abarundi twese niyo twahaguruka. Nta bapolisi canke abasirikare afise bashobora kuzotubuza no kubandanya tugwanira agateka kacu. Amakuru tebaneze mwavuga muje n'agateka kazina muntu. Aloise Habimana umuhuza bikorwa mu ishiramwe rikingira abanani agateka kazina muntu mu karere ka Afrika y'ubuseruko n'ubumanuko, Frontline Human Rights Defenders mu rurimi rw'icongereza, yaramaze imisi 2 apfungiwe mu biro vy'iperereza mu Burundi, akaba yarekuwe ku mutaga kuri uyu wa kabiri. Aloise Habimana afise ubwene gihugu bwo mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda, akaba yari yahagaritswe ari mu rugendo rw'akazi mu gihugu ca Republika ya Demokarasi ya Kongo, hari muri zone ya Gatumba ni mu ntara ya Bujumbura ku mupaka w'u Burundi na Kongo, hari ku munsi wa gatandatu w'indwi iheze. Jim Logan umuhuza bikorwa mu ishiramwe Frontline Human Rights Defenders ku isi arashima ko umukozi wabo yarekuwe, ariko akamenyesha yuko naho yarekuwe batamenyeshejwe imvo zatumye apfungwa. Tega amatwi Jim Logan akaba yakuwe ku murongo wa telefone. On n'est pas au courant tout à fait de ce qui s'est passé parce que on n'a pas pu parler avec Aloise ni avec son avocat. Ntituzi neza icyatumye afatwa, ntitugeze tuvugana Aloise canke n'umushingwamanza wiwe. Ico tuzi nuko gusa yahagaritswe ajanwa mu gasho amasaha 48. None yafatiwe iki? Ivyo ntavyo tuzi kuko
ntawe twavuganye Aloyize canke mu bo dukorana ku kibuga. Ikituraje ishinga nuko arekugwa tukamenya ko asohoka igihugu kuko aracari mu gihugu. Mwoba mwaravuganye n'abategetsi bo mu Burundi kugira arekugwe? Oya, ntavyo twakoze, ntaco yagirijwe, nta na kimwe tuzi kuko ikituraje ishinga nuko abandanya akazi kiwe ko guharanira kugwanira agateka kazi na muntu. Yaramenyereye gukorera mu gihugu cy'u Burundi? Oya, yaragiye mu butumwa bw'akazi ka misi yose muri Kongo kuraba uko ibintu vyifashe. Aloyize Habimana ni umunyarwanda, yoba yazize yuko yoba yahagaritswe kubera yoba ari umunyarwanda, vyoba bifitanye isano? Nukuri ntaco twoshobora kubivuga ko, nta na kimwe twabwiwe n'abategetsi, ntitwoshobora kuvuga ko ikintu na kimwe icatumye afatwa afunzwe. Ntibigeze badutelefona. Twe igihambaye nuko asohoka igihugu. Jim Logan umuhuzabikorwa mu ishyirahamwe Frontline Human Rights Defenders ku isi arashima kandi ko umukozi wabo yarekuwe, akanasaba ko abaharanira agateka kazi na muntu boreka kugigwa ko iterabwoba mu kazi kabo ka misi yose. N'ubunyene tumukurikire. Muri rusangi nuko abaharanira agateka ka muntu bokora akazi kabo badakubagugwa ataterabwoba. Ico nico gihambaye. Ubu turahimbawe nuko Aloyize yidegemvya ashobora gusohoka igihugu akabandanya urugendo atazindi ngorane. Amakuru twabategurira abandanya mu ntumbero yo gukomeza ubucuti hagati y'abarundi bahungiye mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda. Urukino rwa basketball rwarakinywe mu mpera zino ndwi twahejeje hagati y'imigwi SBC waruvuye Kigali n'umugwi wa BBC Nyamata. Umugwi wa Nyamata rero ukaba ari washoboye gutsinda urwo rukino ku manota 53 kuri 40 y'umugwi wa SBC wari waje uva i Kigali. Rodrigue Ndikumwami niwe yarakurikiranye urwo rukino atubwire idonido. Umugwi wambaye imyambaro y'ubururu n'umugwi SBC ahanini ugizwe n'ugwaruka ruba i Kigali, naho umugwi wambaye imyambaro yera n'umugwi BBC usanzwe ugizwe n'ugwaruka rw'abarundi baba i Nyamata. Kuri wa gatandatu iyo migwi ibiri SBC hamwe na BBC byaratanye mu mitwe, aho agace ka mbere kaheze umugwi wa BBC ufise amanota 8 ku manota 7 ya SBC. Gushika ku gace ka kabiri umugwi wa BBC ukaba ari wo wari imbere urusha amanota 2 gusa umugwi wa SBC. Iyo migwi ibiri SBC na BBC y'Inyamata ikaba yagiye kuruhuka, umugwi wa BBC urusha SBC amanota 3 ari 15 ku manota 12 ya SBC. Agace ka gatatu kakaba katoroheye na gato umugwi wa SBC usanzwe utamenyereye ubushuhe busanzwe buri i Bugesera hamwe n'ikibuga kitari kimeze neza kidakwije amategeko. Niho umugwi w'Inyamata BBC waronse uburyo bwo kurusha umugwi wa SBC amanota atari make arenga 20. Urukino rukaba rwarangiye umugwi w'Inyamata BBC urushije wa SBC ku manota 53 kuri 40. Maître Janvier Bigirimana aratubwira icyatumye batunganya uru rukino. Basanzwe bari mu ngorane z'uko barahunze igihugu, tukibaza tukumbure ni byiza yuko umuntu abarondera ikintu kibafasha. Ico ca mbere gishobora kubafasha igihugu gufasha amagara, igatuma bahura, igatuma bayaga, igatuma bashobora kunonora imitsi hamwe, maze hakuja mu gutumwanya mu bimwe byahora bibasamaza, bakaba ari kubakora ikintu gifasha amagara yabo. Naco bituma twiyumvire yuko gutegura umunsi uhuza inkino muri basket ugaruka ko Kigali n'Inyamata ari umunsi watezwa kubafasha cyane, kandi tuvuye ko turyohewe ko abantu bahuye bakina kandi n'abakuze baraza kubashigikira kuko cyabaye ikintu cyiza cyane. Kizigenza w'umugwi BBC w'Inyamata we akavuga ko intsinzi batahukanye ari nguvu bakoresheje mu kwitegurira uru rukino. Inga Subundi habaye kwitegura twari tukeneye intsinzi, twaheruka guhura hagati y'abarundi umwaka uheze mbere match ya mbere tugiye muri 2018. Niyo mpamvu rero twayiteguriye kugira ngo dutahukane intsinzi. Naho ku mugwi wa SBC usanzwe ukinira i Kigali ngo irushanwa bahoramo mu mugwi wabo arico catumye abakinyi baruha bagashobora kutitegura neza.
icatumye hanini dutsindwa haniniya nabifatira yuko byavuye no ku buhe bw'amamatch twari tumaze iminsi dukora amamatch bita playoff hagati ya SBS nyene yari amamatch meza n'amamatch twitegurira ino ekipe mugabo twashoboye kuba twokora umwanya muremure urenze bisa n'uko nyine twabuze cerekana imanza ubushobozi kugira dushe gushika ku ntsinzi bivanye n'uburuhe twa tubana iminsi dufise. Uru rukino rwahuje imigwi ibiri y'ugwaruka rw'abarundi bahungiye Kigali n'inyamata rukaba ahanini ari ugukomeza ubucuti hamwe n'imigenderanire myiza hagati y'iyo migwi. Urukino rukaba rwabereye inyamata ubwo gusubiza rukazobera i Kigali mu mezi 3 ari imbere. Gwaruka rw'u Burundi uno munsi ruri mu buhungiro ngo rugukwiye kwitaho na cyane ibikorwa byo kwinonora imitsi kugira bashobore kugumya amagara ameze neza. Kone akamo katewe n'umushinga manza Janvier Bigirimana umunyabanga mukuru w'ishyirahamwe Focode ari mu bari batunganirije ibikorwa cyari cyatunganijwe mu ntumbero yo kwibuka no guhimbaza umunsi mukuru w'ubumwe bw'abarundi. Twurikira Maître Janvier Bigirimana. Recho nuko tuteza kubandanya ibikorwa nk'ibi kuko rwabo rwaruka yaba bakuze baryohe barasaba yuko ibyo bandanya rero tuzokora ibishoboka byose ku buryo inkino zibandanya zibuza urwaruka zitume bashobora kunonora imitsi zitume bashobora kugira amagara meza zishobore gutuma bataja mu bindi byo basamaza naco bituma rero twagomba no gutera akamo abantu bose bashobora guterera ikintu cyose kugira ngo inkino zishobore kubandanya ziba n'urwaruka rw'abarundi bahunze nta mbavu y'ivyigwa batezwa kwiga bakore na sport bagira amagara meza umunsi twataje tuzotahe dufise abantu bazima batagiye mu bintu bibayovya cyane tukibaza rero yuko ari igikorwa cagenze neza cyane kandi kizoteza kubandanya. Inano rero cyo tuzura amakuru turabashikiriza kandi abashimwe bose bafasha mu kudukurikira naho ubutaha.